Ministériu Petróleu no Minerais iha ona ekipa tékniku ida atu rezolve problema entre Timor Resource ho Timor Gap. Ba jornalista kinta-feira semana ne'e, Prezidente Komisaun D ne'ebé trata asuntu kona-ba ekonomia no dezenvolvimentu, Deputadu Ricardo Batista afirma, Komisaun D halo ona audiénsia ho Ministru Petróleu no ho parte Timor Resource buka solusaun hodi rezolve problema ne'ebé sira enfrenta, liuliu kona-ba projetu ne'ebé hala'o iha Suai. Horisehik ne'ebé mak audiénsia ho parte Timor Resource. Ya, parte Timor Resource, kona-ba sira-nia projetu ne'ebé mak halo hela iha Suai. I projetu ne'e para tinan ida resin, tinan rua ona. Tanba iha hela disputa, problema balu ne'ebé maka parte rua ladún entende ba malu sobre ba kontratu hotu ne'ebé mak sira selebra. Ho ida-ne'e maka parte Timor Resource mai horisehik ami audiénsia, i hodi hato'o mós sira-nia problema ami rona ona sira. I ohin ami bolu tan Ministru Petróleu mai para atu hodi husu ba ministériu, ministru, i ministériu atu rezolve problema ne'e ho lalais. Tanba problema ne'e tinan rua ona, buat servisu ne'e la la'o, i nia impaktu ba kompañia mós, i impaktu mós ba ita-nia traballadores timoroan sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá. Ne'e mak ami mós husu ba parte ministériu para atu lalais rezolve problema ida-ne'e. Karik iha dezentendimentu ruma, ita buka para solusiona iha problema ne'e. Nune'e bele hala'o. Entretantu, perfurasaun onshore ka perfurasaun mina iha rai-maran iha munisípiu Covalima, nune'e tenke hadi'a lalais. Portantu, husi parte governu iha ona komitmentu hodi prepara ekipa tékniku atu koopera ho Timor Resource, nune'e tempu badak sei tun diretamente ba terrenu hodi rezolve problema ne'ebé sira enfrenta. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.